Nakastrek ti Baguio City itilistaan ti United Nations amay sa kadagiti lugar a katatalgedan a pagrekusan iti aldaw ken rabii may basar iti panagadal. Gaputa saan a nakaro dagiti krimen ken adu dagiti individual a mangibagbaga. Anatalged nga agpasyar iti sa dinuman asuli ti syudad. Agpayso kanida itoy at the report ni Audrey Villana. May basar iti panagadal ti United Nations Habitats Quality of Life Initiative Index iti 2025, pasado ti syudad ti Baguio iti Sustainable Goal number 16 wenno ti Peace, Justice and Strong Institutions. Kaya't nasawan, mariknadag iti residente a natalged ti aglawlaw da uray ti rabii. 85.58% dagiti residente ti makarigna a natalged da iti panagrikos da iti aglawlaw ti syudad iti rabii. Nakatulong iti nasaong obserbasyon ti naartang a serbisyo ti Baguio City Police Office. Gaputa uray rumabii, pamanagnag ti police visibility kadagiti nagduduma apas ti syudad. Maganda yung kinalabasan ng rating kasi nga dito sa Baguio City Police Office, we are really here to ensure the safety and security of the residents and the tourists as well. So with that, may mga programs kasi kami na ginagawa to maintain that peace and order and the security of the community. Karaman kadagiti a programa ti BCPO ti strategic deployment kadagiti crime and accident prone areas, simultaneous law enforcement operations, kas iti panakasayang ka ti checkpoints, panakaarestar kadagiti most wanted persons, kanti drug buy bust operations. Pinanaknakan mat daytoy damunet ken Marvin nga agpada a residente iti syudad. Sigun kadakwada, nataltalgad ti syudad kumpara kadagiti daduma lugar. Gaputa uray ti parbangon ken natalgad a makapagna iti aglawlaw. Ada kami nga owner or vendors here, no ngay makita mi nga adati nakakabil nga kastoy, cellphone, pakiduli nyo. Kasi kahit naman safe tayo dito, hindi mo pa rin masasabi mayroong ibang tao, ibang namamasyal na hindi taga dito na naggagano, no, actually. Kaya sinasabihan pa rin namin. Well, generally, maraming police visibility, so we feel really safe at night. And and I think having neighborhood watch like the barangay tanods really help. And we feel safe with my daughters, with my kids walking at night. So we're very confident that the local government is doing a great job. Kid daw dati kanayunan nga street lights, gaputa adda dagiti pas ti iskinita ken kalsada a nasipnget. Nupay makunaan na nga to tinaala a rating ti syudad maipapan iti seguridad, nasken ti panagtinulong ti kaadwantap no mataginayon daytoy. Kahit na ganyan, hindi naman natin, hindi kami nagre-relax. Andyan pa rin kami na we still continue yung ating mga trabaho, yung ating tungkulin nga to safeguard yung community. May basar mat iti datos ti BCPO iti crime incidents iti 2025 na i-record iti 1,530 a kaso ti kriminalidad. Nabababa daytoy no idilig iti crime incidents iti 2024 nga 1,776. Audrey Villana para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.